ah però che posticino del cavolo buttati che morbido ci sono le rose con le spine bisogna farne uno sotto lì perchè qua è stupido bisogna farne uno sotto la rosa ah ma è solo la rosa che c'è lì in mezzo anche se passi sotto è uguale eh qua o così o così aspetta vito aspetta vito aspetta vado affan cuore e ho capito sotto sopra allora e non vale se ti sei spogliato che cavolo eh sì eh sì sì ti tiro via anch'io no no era meglio stare sotto sì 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 sì